Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng warsané mangkin ngusulang 981 pengangkatan pegawai pemerintah antuk perjanjian kerja utawi PPPK ke Kementerian Pemberdayagunaan Aparatur Sipil Negara, Reformasi lan Birokrasi. Panyiunan formasi inucap selanturnyané pacang kaulengan antuk pabuat tenaga pendidik miwah tenaga kesehatan. Kepala Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia Buleleng I Gede Wisnawa maosang, usulan pengangkatan pegawai punika kaulengang majeng guru antuk 901 diri miwah tenaga kesehatan 380 diri. Usulan inucap kaaptiang sida kacumpuin olih pemerintah pusat mangda pikobet ring kepegawaian Kabupaten Buleleng sida katampenin becik. Pemkab Buleleng muatang tenaga kesehatan sane pacang kagenahang ring dasan unit puskesmas, Rumah Sakit Umum Daerah Buleleng RSUD Giri Emas miwah RSUD Tangwisya. Selanturnyane tenaga guru pacang kagenahang ring jenjang SD miwah SMP. Yadiastun informasi inucap sida kacumpuin, nanging durung sida nampenin krisis ASN ring Kabupaten Buleleng salami puniki. Santukan tambis nyabran warsa, wenten panyatusan ASN sane ngranjing masa pensiun. Asapunika taler, Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga, Made Astika ngwedarang usulan 901 inucap, sida nagingin pabuat guru inggihan SD wiadin SMP. Kantos mangkin, Kabupaten Buleleng kantun kakirangan guru kelas miwah guru basa Bali. Katahnyane usulan formasi sane kaajuang 1.500 antuk guru. Komang Yuda nguningayang.